O Central Committee meeting o tabuk chini hasteni, bishesh khaiwi Tripura haste bisingo je political, social developments wngwi choli tong, abono twi chwng koklam salaikha ebong abono rwgwino bwskango chini je samung bwtang chwng abo yachakkha. Aboni bisingo phaikha tabuk chini Tiprasarokni bisingo baksa borok thansa hwnwi kok thaisa tisakha, khub kaham kok. Dopha, jati, rajniti, somaj, orthoniti, aboni hamkraini bagwi thansa nango. Thansa o shobdoni chwng abono nakarya. Kintu thansa nwng jodi nwng kubui kubui nwng abono je implement khaina naio, charwna naio, aboni bagwi road map nango, aboni bagwi policy nango, aboni bagwi program nango. Program ni loge loge, policy ni loge loge, je lukurokni bagwi nwng thansa sanmani, o lukuroknobo nwng empower khaina nango. O empowerment bahai bini education, awareness, bini right no jate bo buchina manatwi. Ganamukti Porishod chwng thansa hinya phano 1945 Jonoshikka Andolon khaiwi Ganamukti Porishod snamwi chwng o thansani bagwi kubui kubui hamkraini bagwi chwng khlaikha. Kintu chwng nukha thangnai 73, 74 years o chini i thansani lamao je ei Tripur Songho, Sengkrak, aboni ulo ATPLU, Tiger Force, NLFT, TNV, bahai khaiwi chini thansani marino swbainani chesta khlaikha. Soto soto borokno butharkha. Kalidas Debbarma, Khirud Debbarma, Surumoni Koloi, Bhim Debbarma, Gandhi Tripura, Anando Ruwaja, kwbang kuk borok. Aboni loge tai kubun borok bo tongo. O borok rok tabuk, borokni kebo kebo tabuk kaham lama phaikha, borok tong kwchang lama phaikha kaham. Borok tong kwchang lama phaimani yakungno saya ang. Borok bo tongo. Wngkhai borok je balogwi phano, Ingreji bai kok thaisa tongo, "Late better than never." Borok thansani mormo buchikha, kintu chwng koi sana nangnai, o thansano kubui kubui khaiwi charwnani bagwi je khabai khukbai samung tang nangnai. Thansa bai hingsa abo baksa choli manya. Chwng nukha, i thansa awaijakmani ba o dino je kwtal khai Tipra Motha hwnwi kaisa political party aswkni chwng khnakha, abo social, mane aboni bagwi, development ni bagwi NGO hwnwi khnakha. Tabuk khnakha chwng political party hwnwi, jesa phano wngthun, abo borokni right. Abo chini abo kwrwi. Abo wngmani loge loge no chini borok kamirogo Ganamukti Porishod ni meeting ma khaiya, misil ma khaiya, bana ma tisaya. Hwnkhe tamo thansa wngnai nini? What is thansa? Thansa bai hingsa choli manya. Chwng NLFT, Tiger Force, TNV, borok bo amotino sakha, chini jatini bagwi, thansani bagwi. Abo se chwng nugo, he, borok amtwi wnglak hwnwi chwng kha khlaio, tamthun. Second je kok sana naio, je chini i hasteo tabuk BJP bai IPFT bayap khaiwi alliance government chalogo. Bayap khaiwi borok thangnai chongmario jitikha, borokno kok rikha, vision document Tipraland. Bisitham thangkha, mungsa phano wngya kho. Tabuk borok phano IPFT rok sai tongo jena BJP kono samung tangya. Hwnkhe nwng BJP ni niti ni birudde nini kono kok thaisa phano kwrwi. O atat hoite alliance hoite chwng nokhorwi phaiya. Tamni bagwi chini Tiprasarok chini reservation, doctor, nurse, kerani, aborok buini bwsani yago thang, outsourcing ni bumungwi chini borok kaisa phano chakri manya wng, kok thaisa sarakya borok. Tamni bagwi Kokborok chini amani kok constitution ni 8th schedule o khopjakya, norok samani puila montri sabha hoite se abo wngnai Delhi Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri sai thangkha. Abo twi kok saiya. Tabuk norok oro bayap tongtwtwi tai kaisa bayap khlaikha, agreement khlaikha, tai kaisa abo bai. He, norok khaimano, abo nongni right. Kintu oro morality tongo de? What is morality? Nwng kaisani nogo tongwi tai kaisa abo age sakha Tipraland, tabuk Greater Tipraland, bo lama twi. Aboni route map tamo? Abo chini baksa takhuk bukhukrok, bishes kore, mane, charaikho aborokno emotional khaiwi excited khaimano, kintu aboni bipod bo tongo. Emotional jono excitement tubunai, jemon Tipraland mankha, mankha, mankha hwnwi excitement. O excitement frustration tubunai, frustration destruction tubunai, self destruction, social destruction. Kaje abo ta wngthun, chini i hasteni chini takhuk bukhurok kisa kaham khe uansuk thung. Siddhanto norokni, chwng chapukri manya Jono Ganamukti Porishad. Third je issue ni kok sana nai wngkha, tabuk chini hasteni Mukhyamantri miya bai tini salnwi bisingono oro miya Astabalo Khotriyo Somaj, Madhab Bari school o thangwi Longthorai Valley o Chakma, yang ei Gondasora thangwi Tripura Somaj, tini Sabrumni Mok, tarpore Udaipurni Killao Molsom bai Jomatiani somajno swikriti rio pho borokno tamo tamo borokni hoda okrarokno rang poisa rinai kaham. Somajni samung tangnairokno jodi sorkar chubachu rikhai, sorkar borokno ai tamo hinnai ei sudu rang puisa ya, tai samung bai jodi abo khlai khe kaham khaina nango. Agini sorkar bo khaikha, left front government onek khaikha abono. Kintu nwng tabuk rang rinai, puisa rinai, hai khaikha, hwnkhe kaham. Nwng puila nini montri sobhani je ekdom aged montri NC Debbarma, nwng bono khobiya, bahai khe o niti khainai. Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia, bobo khobjakya. Amtwi kaisa ekta nwng samung tangnai. Bwskango ei assembly session wng tongo, nwng bill tubudi. Kaham khai bill tubui hoda okra ba yaksu borokno nwng rang rinai, puisa rinai, borokni samungo chubanai. Abono assembly o bill pass khaiwi, acts khaiwi, rules khai khai, tai kuno din abo kuno je government phano phaithun, abono khaiman glak. Kintu nwng tabuk hai abo khaiwi nini just chamani moto khai abo khaio, abo to chaya bole. Karon chini je ei customary law, o bisingo bebak law progressive ya, orthat bebak law kaham ya. Kaham bo tongo, kaham no kwbang. Kintu aboni bisingo kisu law tongo, kisu customary rules tongo, abo backdated. Abo je feudalism tongo jagao. O jaga superstition, kusongskar tongo. Nwng abono examine khaiyawi je dakti dakti khai khaimani, abo to ADC election no bwskang narwgwi abo khaimani. BJP dolni benefit manani bagwi nwng nini ei alliance partner bono phanse nwng khobiya. Engkhai nwng lukurokni tax ni rang bai sorkari khomotano amotwi party ni bagwi khaimaniya. This is wrong. Ebong chini jara hodani borokno bang koinai. Government agok phaikha kaham. Kintu government no kaham lamani bisingtwi. Amotwi bill swnamwi kaham khe phaidi hindi hwnkhe taibo chakuknai. Tabuk baksa khoroksa khoroknwi borok hoito rang kisu manano. Nothing will happen by that. Last je sannai wngkha, bwskango i sorkar compel wngkha ADC nirbachon chongmari khainani aboni bagwi date declare wngya phano tabuk wngmano High Court sai rikha. Kintu Tripura rajyo je political situation choli tong, oro democratic right exercise khainani kono abo kwrwi. Thangnai bisi tham je election wngkha, panchayat ni by election, general election, municipality ni by election, general election, tai Lok Sabha, total farce. Kajei Election Commission tabukni simi sudu declare khlaikhai simi ya, tabukni simi ekta level playing field, ekta environment snamdi, jate kubui kubui no political party ba individual borokni hamjakmani party, hamjakmani dol, hamjakmani prarthi, hamjakmani mari oro vote rigwi i rajyono taibaisa tongthotok khe manatwi. Sir, kaisa swngmung, Bubagra tabuk Greater Tipraland sanna nai tongo. Aro joto party no je party swbai phaibai kha, hwnkhe nokni tabuk IPFT bo alliance wng phaikha, hwnkhe nokni abo, mane, Ganamukti Porishod tamo uansuk amo ki bom hai Na, na, chwng puila na, Bubagra ba Pradyut Manikya Kishore bo bini right tongo, bo borokno kobongnani bagwi, ba tai kubun party bo borokni right tongo, bo bai gwdaljaknani bagwi wngkha. Kintu bini kok tamo, only regional party. Chwngno kobokya phano chwng Ganamukti Porishod, chwng regional no thik tongo, kintu chini mindset, chini ideology regional ya. Chwng amotwi khaiwi isolated ba nini narrow ei nationalism, narrow ei ideology chwng poito khaiya. Chwng poito khaio, chini i Bharat haste, chini je ei oro history, culture, chini constitution, oro bebak borokni je kaham, o phan baino tini tamo Tripura, khna Kashmir ba Arunachal, je kono bwkhago lukurokni hamkrai wngmano. Kaje abo so-called Greater Tipraland ba Tipraland, abo narrow nationalism. O narrow nationalism frustrated tubunai, abo implementable ya. Kaje amtwi khaiwi, he, baksa borok tabuk khub abo wngkha, kintu tini tamo wngnai, tini nwng borokno ekta emotional khai tongo, excitement tubui tongo. Khna o borok rok frustration wngano. Nukha chwng. 1980 o je left right, left right khlaikha, Tipur Sena chini hano chwng nanai, Sadin Tripura khainai, borok TNV khlaikha, NLFT wngkha, Tiger Force wngkha, tma wngkha? College theke nokhorwi, school theke nokhorwi, soto soto chini takhuk bukhuk bini life ses wngkha. Borokni yago busuk borok thwikha, frustration. Abobo amtwi frustration ta wngthun. Democratic way te nwng khaidi, 100 times right tongo. Personally, nwng bai chini kuno kena kwrwi. Personally, you are a very nicest person. Kintu nwng amtwi emotional slogan rwgwi chini ekta section of our youth no misguide ta khaidi, abo chini appeal, chini humble appeal. Sir, Tiprasa rok tabuk jotono thansa hinwi bo to ringwi tongkha. Satok pitok khaijak tongkha. Jotono Acha, thansa thik ase, Tiprasa rok thansa, mane, chwngno to ringbo ringya, GNP no to ringbo ringya, GNP bo thangya. Tabuk, he, GNP no ringbo ringya, GNP bo oro thangya, karon chwng abo bai chwng loyongya chwng. Karon chini ideology something different to them. Ani kok wngkha, nwng je borok rok bai puila nwng bayap khlaikha, sabo borok TPF bai INPT. Nukya bole borokno? Age borokno nwng borokni prosnoni jobab rigra di. Tarpore oro nwng INPT, IPFT bai no abo khlaikha. Kintu nwng odino BJP ni MP no personal attack khlaikha. Nwng siniya kho. Abo tamo? Are, bo BJP ni MP je kok sakha, ang bini pokkhe samani kok ya, borok to chini anti. Bo bini party ni nitini kok sago. Nwng BJP ni je policy, ideology, Tripura rajyo je BJP government, Biplab Deb government chini je ses khai tongo, nwng abo twi kok thaisa phano nwng tabuk samani nukya. Tamni bagwi chakri kwrwi, tamni bagwi mai kwrwi, tamni bagwi samung kwrwi, tamni bagwi chini ei Tiprasa ei aborok, ei bwrwirok tini rompre sompre khaijak, kono arrest wngya, bichar wngya. Nwng sanai thansa, tamo wngnai? Age nwng tini bo niti, bo policy, chini Tiprasa simiya, chini hasteni Tiprasa, Tiprasaya, Hindu, Musulman, Sikh, Christian no tini ukulogo, mane, sungkhlai tongo. Nwng aboni biruddhe kok sagra di puila. Aphuru wngkhe chwng sinai ha, yes, you are the right person. You are the right person, right leader to fight against all the odds. Hwnkhe nwng sudu chini thansa, thansa, chini emotion bai samung tangnai. Tuma lab wngnai abo? BJP bai thansa tongwi, BJP bai IPFT thansa tongwi, nwng IPFT bai simi alliance khai Tiprasa thansa wngwi mano. Nini tabuk Greater Tripura ni jodi sobche protibondhokota jodi tongkhe to central government wngnai, BJP wngnai, bini biruddhe lorai kwrwi. Bono ei sorkarno tikri naraknani bagwi somosto rokom prochesta grohon khai tongo IPFT. Ei IPFT ni biruddhe movement kwrwi, BJP ni biruddhe movement kwrwi, nwng joto Tiprasano thansa wngnai, obo bomtwi dhoroner thansa? Na, na, obo bomtwi dhoroner thansa, abo yaphang khe bo tandi, buchugo khe twi ludi. IPFT khe montri bo, ADC ni bo chief executive member wngthung, chairman wngthung, ADC ni mane rosod bo chathung, yango BJP ni montri so tongwi obo bo rosod chathung, BJP ni phan bo bari rwthung, IPFT tanai Tiprasa ni phan bo bari rwthung, abo ek sathe duita phan bahai khe bari rinai, bahai khe bari man? Aboni age jawab rwthung na, o kokno age clear poriskar khaithung Tiprasa rokno. Tai kaisa kok ang naidi. Ang abono sai tongo. Thansa khainani hwnkhe borokno bini mokol kiyokna nango. Mokol kiyoknani hwnkhe sikha nango. Sikha kwrwi hwnkhe nini jesuk phano ha tongdi, nini mayung tongdi, nini oi je, tamo hinnai, gurano tamo hin chini Kokborok bai? Korai. Korai tongdi, rangchak tongdi, abo nini yago tongya. Tini je nwng hino je Greater Tipraland bisingo abono bo khomnai, ang khub koi songna naio. Maharaja, nini palace compound o 1350 bochor chini Tiprasa raja rok chwng bono Tiprasa raja no raja hisabe nukya, chini i thagu dador mwtai hisabe chwng nugo. He nwng palace compound swnamkha, o palace compound ni khulum je jaga kwlai, chini Tiprasa mabusuk tung? Nwng jodi aphuru jodi Tiprasa rokno jodi swrwng khai, Kokborok no jodi sini khai, Rignai no jodi sini khai, tabuk nwng sini kha Rignai no, tabuk nwng Abo risa snika, risa yakariya nwng kaham. Great. Aphuru jodi nwng Rignai, Risa, Kokborok, Hojagiri, Mamita, Goria nwng sinikhai, palace compound bisingo chini Tiprasa mang nwng thongkhamung. Tini palace compound bisingo, o palace bo chini yago kwrwi, compound bisingo chini borok bo kwrwi. Kaji bono wansuk di. Chwng thansani birudde ya. Chini Tiprasarok thansa wng phaithun. Kintu thansa without education, without awareness, without unity, without peace wngmaya. Thansa wai khlaimani loge loge no tabuk hingsa, GMP bana ma tisaya, GMP meeting ma khaiya, tuma thansa wngnai abo. Kaje abono ensure khaidi. Hingkhai, he kubui kubui no nini o samung chanai, o samung chathung chwng bo naio. Thank you. Jibai borokni Greater Tipraland no GMP rok bisi jati somorthon khai abo gosima. O kokno to sai tongo tabuk. Atokhon dere tabuk no sai tongo.